19 kilu along ihum school bus kachingkoi ajok inut asopi apran kedam nang. Lakha 17 Garampani constituency arlo Umrangso police station keparlo 19 kilu along todap porphai 7 ra chitim apor malom ihum school bus registration number AS08C2292 henlo. Akoroi thule thot AS08C2292 henlo. Lapen bangso bus kachingkoi along Chotolangpher arong amekar Augustine Ronghang lapen Rupa Tokbipi alangli sopi karlitang Dalimir Ronghangpi henlo. Arta ningkan 10 adim along amatsi apran dam nangkok. Lapen birta kiripdunbom ahut anke bang throksi aphan abangke se kelang aphansi Hojai arongsopi an ponbomlo. Lapen non amat bus katevar mate bus driver aphan abang Umrangso police station raikom saikhi atum aron ateng pen cheparideng ponlo. Dima Hasao pen Rukasen Ronghang report, News Headlines 24/7. Nijang Karbi Anglong, Hatimura adung, Mathauri kibui asai, ni 25 angbong pen 80% pen kilometer 19 an patang pon. Lasonsi, Hatimura angkang arlo, Mathauri kibui, ni 25 angbong pen 80% an patangdet ajok, rat pen contractor atum aphan kero pajir pon. Lasonsi, contractor amen lake, Chibasis Das lapen Palas Hazarika henlo. Lapen supervisor abang N Majumdar lapen Palas Das alanglitum henlo. Lapen bangso Mathauri kibui asai ajo anerlo sangse pin pen ni 25 angbongsi 80% an patang pondetlo. Lasonsi labangso Mathauri kibui adim aklong pen kahelo kilometer 3 an doji. Labangso along hadak arong arat atum contractor atum aphan kero kepajir ponthu. Athe kedamtang aningkan labangso Mathauri kibui asai abang kaprek a contractor atum patang tekang kedet pen non puthot Chibasis Das lapen Palas Hazarika atum ni 25 angbong 80% an patang pondet ajok hadak arong arat atum kero pajir pon. Lapen ke non kevangjilang pen ke lang kethe pen jok vanpo pusi pherangke athengno lamthe nangpachini. News Desk Report, News Headlines 24/7. লগৰজনৰ নাম হ'ল শীতল বৰা। আমি আধাৰুৱা কাম এই ঠিকাদাৰজনৰ আগতে আমি হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত আমাক টানি আনি লগাইছে তাতে। আগতে কি হ'ল কি নাই এইটো আমি নাজানো, কিন্তু আমি 25 দিনৰ ভিতৰত কামটো ধৰি লওক 80% শেষ কৰিছোঁ মাটি কাম। এতিয়া শ্লোপ কাটিং চলি আছে, আপোনালোকে দেখা পাইছে। গতিকে আমি সুবিধা পাইছোঁ কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰা, সুবিধা পাইছোঁ। মাটি অলপ দূৰত হয়, হ'লেও আমি সুবিধা এটা পাইছোঁ। এই তেনেকুৱাই। আৰু এই কাম কৰি থকা সময়ত কোনোবাই অসুবিধা কৰিছে? নাই, নাই, কোনেও অসুবিধা কৰা নাই, বৰঞ্চ সুবিধা, মানে সহায় কৰি দিছে। ক'ত যাব লাগে, ক'ত কি, আমি তেল আনিব যাম বা গাড়ীৰ মটৰ বেয়া হ'লে ঠিক কৰিব যাওঁ, চব দেখুৱাই দিয়ে ইয়াৰ লোকেল মানুহে। তেনেকুৱাই চবে সহযোগ কৰিছে। আৰু বৰ্তমান এটা কাম এইফালে চলি আছে, চবেই ঠিকে চলিছে। আমাৰ কামটো আৰু ধৰি লওক 10-12 দিনৰ ভিতৰত শেষ হ'ব। এনে আপোনালোকৰ হেৰি কেইশ মিটাৰ আছিলে? 1910 মিটাৰ। 1910। এনে 80% হৈ গৈছে। 80% হ'ল। আৰু বাকী অকণমান কাম আছে। অকণমান কাম আছে, শ্লোপ কাটিং আৰু অলপ চলপ মাটি লাগিব ছাইডত, 3:1, 2:1। এইখিনি যে ইমান কম সময়ত যে আপুনি কামখিনি সম্পূৰ্ণ কৰিলে, হয়। তাৰ ওপৰত আপোনাৰ কেনেকে কামখিনি সম্পূৰ্ণ কৰিব? আমি গাড়ী মটৰ বেছিকৈ লগাইছোঁ, বেছিকৈ লগাইছোঁ। গাড়ী মটৰ দিয়ে ডে নাইট কাম কৰিছোঁ। ইয়াত আমি হেৰি কৰিছোঁ, ইয়াত বেছিভাগ ধৰক বালিয়া মাটি। কিন্তু ইয়াত মাটি আছে, মাটিখিনি ক'ৰ পৰা? মাটিটো অলপ দূৰৰ পৰা। ওচৰৰ মাটিটো বালুৱা মাটি, এই নদী দেখা গৈছে। এই নদীৰ ওচৰৰ মাটি নহয়, দূৰৰ পৰা আনিছোঁ, প্ৰায় 3 কিলোমিটাৰ আঁতৰৰ পৰা। 3 কিলোমিটাৰ আঁতৰৰ। আমাৰ গাড়ী মটৰ আছিলে ধৰি লওক প্ৰায় প্ৰথম 12খন আছিলে, ইয়াৰ পিছত 10খন, ইয়াৰ পিছত আঠখন। ফকলেণ্ড এটা, JCB দুটা, ৰোলাৰ এটা, এই তেনেকুৱাই আৰু। কামৰ বস্তুবিলাক চব আমাৰ ঠিকে পাইছে।